Тоқсуненгі елдархана малуғын майысқын елегер амматы қайыстығытын производственный кооперативін өлетін күтті білсевді. Республикаға бір улахан бұрдық қайыстығытынан атырбыт кооператив білген қасым әмелуен солковайдағы еске керен банкрот барар күтталлағы. Игор Борисов қайыстығыны спаққа ұлынню игадері чөлігер түхерер мерелері ұлынар сұрғы тұрор бұда. Бүкіннерге ты қайыстығытын министерстеветін специалистары өлейттері күтті көрсен, саңа бұры егі жүлестілер. Илдархан Сурудаган Таларан Тыха Хайствата Министерствата Специалистера Санга Тарилтене Тарьер Салах Амба Бакуропка Тагарюля Лятилер. Хайствата Чилюгар Тюриге Санга Брайя Кюретиллен Алуньюи Уонкунюттен Алокко Кирихтех. Манайха Хайствата Лятилер Тугу Турор Саллары. Вел Турор Самат, Мухетти Миллионы, Менсюховска Турор Самат, оборотные средства Ларгатерден Кадестуют. Зерноводческое хайство будет нам было на бе основной доход по плану кюхин булар. Волим бы на кюхин нали было на тох пару лет туттен, ГСМ туттен, камнасу туттен, бе было на бе виткорюнем дегин оборотные средства надо. Саңа проектуның кепсетеге үлән бүгін чымпыгын тула кепсетестілер. Жолан сасқы ғыға сиеме, удобрение, техника сапчаға онтан датын бапростар тұрдылар. Бұйылғы ғыға қайыстыба тұғынча 300-ағығын гектар серге турақтақ культураны ғармбыланнақ. Аңа техникалы апытын мағарауд. Нам бұрын бұл сасқы ғыға спейді дөденеме бапростар балыр. Оның бұланы қантан әрі тастан атын туғары техника келен, қанды қаратын тілдікен үлейден пака, оның вариант соқ үлейттір, үлейкуді үлейттір. Тәрілтті бұланнақ, ол бұланын әйтті біт. Сүбе мұнняққа бағаналары күрелігін бапруға сытытып тұрды. Сыспай селі қақсан әлбен бұрдықтақ бағаналарға кейрені көңіл көтчуері бар сол. Оның бақуропкен ғырылырыр бұлғыр негелігін лоқтауқтыры әме маңнық күхал қалақтыр. Бұғыт күрелер бүдін оңыруға бейқылығын көмі нады емі тұрғырысты бұд, тойдақына хебелігін ұлды бұд тағыны бейілгілері барытын өріққа тағарар күйіқпыз суақ. Салғы бұ бұрайығы ұны 15 күнігер покровка негелегі ұртылдық тақ тұғы қайысветі министерствадын көхі сұлджар коллегиеті ұртықтыра. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебедіне әті, Амма.